De' ji tu banta-banta nasa. Wangkalingamu, engka, weh, subhanallah. Umur 90-an tapi fisiknya luar biasa. Magala mopi lo mabbingkung ku dare'na. Makkadaka, ah, garo napake-pake di. Biasa tane makkadaka, "Eh, Nene', aga ji tapake-pake na weddikki tu malolo pulana?" Bettuanna watakkaleta madisi-disi mopa makkada, agi-agi masalata narekko makanja moi paringeratta natulungi Puang Allah Ta'ala. Takkatani masa ya. Agi-agi masalata, nasaba de' tu ga rupa tau de' ga masalana. Agi-agi. Baca itu zikir kepada Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Rabbi shrah li sadri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, al-Fatih lima ughliq, khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat, hadirin hadirat, sininna tomatoa malebbikeng, anrengnge siji selleng malebbikeng, urane makkunrai, ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala ke hadir. Tenriseddingngi alalongenna siddiwi wettu kita berada pada subuh Jumat terakhir kita di tahun 2024 pengajian kita ini. Iyanaro tanranna makkeda, iyatu sitongenna wettue pini macawe'mi. Di akhir zaman ini kita tidak terasa bahwa waktu itu begitu cepat. Aqrabus sa'ah, nasengngi panritata. Tanda-tanda akhir zaman itu, aqrabukumus sa'ah, waktu itu begitu dekat. Silota tudang-tudang tama si wettu sempajangnge. Silota si tudang-tudang tama si wettue. Pokoknya di akhir zaman ini luar biasa. Ya. Parellu ipaham madeceng tomatoakki ke hadir. Engka tu tellu wettu idi rupa tauwe yola. Ada tiga waktu kita manusia ini kita akan lewati. Pertama, ada yang namanya masa lalu atau masa lampau. Dan di tahun 2024 ini, di akhir tahun ini, kita sudah melalui masa-masa itu. Banyak kenangan di tahun 2024 ini. Megani aga-aga pura ipigau selama iye taungnge, di tahun Masehi. Dan tentu yang namanya masa lampau seperti yang kita lalui bersama akan menjadi catatan-catatan amal kita. Jadi aga pura ijama mappura laloe, immaki mattau-tau labe'e, semuanya itu menjadi catatan-catatan amal kita. Immaki madeceng, immaki maja. Dan itu akan kita pertanggungjawabkan nanti di hari kemudian. Yang kedua, masa sekarang. Iyena essoe, mappammulaki iyewe subue, lettu matu mangoloe dan sebagainya, dan sebagainya. Itu masa yang akan kita jalani. Dan yang menentukan baik buruknya kita sendiri. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Yako meloki makanja taccatatta ko malaika'e, Raqib dan Atid yang mencatat amal baik buruk kita, maka kita mulai pada subuh hari ini dengan hal-hal yang baik. Alhamdulillah, idi maneng ke hadere to pole massempajang subuh, tuda-tudaki maringkalinga pappangaja agama, dan setelahnya nanti kita menunggu waktu sholat zuhur, perantarana naero usahakan engka amala madeceng ijama. Supaya magai? Supaya makanja matu bo'na catatatta. Dan banyak di antara umat Islam ini, umat manusia tidak menghiraukan itu. Bahkan engka lalo je tuo, kacio-ciomi. De nisseng makkeda aga tujuanna tuo lebo'na i tanae be. Agi-agi najama tau iye toro napigau. De'gaga tujuan hidupna, de napada disellengi engka aturanna agamata, supaya magai tujuatta yatoro ilalenna atuo-tuongetta, supaya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi masa sekarang ini kita rencanakan apa yang akan kita lakukan. Yang ketiga adalah masa yang akan datang. Dan ini disebut dengan harapan, cita-cita. Aga melo ijama, ya, minggu pemeng, aga melo ijama tau pemeng. Itu cita-cita kita. Dan belum ada jaminan kita bisa masuk di masa itu. De nirisseng makkeda malampe mopa ga sungetta, malampe mopa ga umurutta, idapi moga matu ko Ramalang ko dicaui. Uleng tellui matu tama Ramalang. Mudah-mudahan idi maneng ki hadir anreng keluargata malampe maneng sungetta. Amin. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala uleng malebbina, uleng mapaccina, uleng Ramalang. Hadirin sekalian, makanya dalam konsep Islam itu hakikatul hayat, kehidupan kita sesungguhnya, Bapak Ibu sekalian, tu pene lau tu sitongenna essoe, pene makurami tu dalleta, pene ikurangi mi jatata. Dan kita masing-masing ini punya jatah hidup. Walikulli ummatin ajalun. Tungke-tungke idi maneng ki hadere, termasuk alena to mabbicaraiwe. Semuanya sudah diatur sedemikian rupa dalam kehidupannya, mappammula totona, dalle'na, atuo-tuongenna, semuanya sudah diatur. Mappammulaki jaji, messuki pole ko wettanna indo'ta, lettu iyewe essewe. Itu sesungguhnya kita mengurangi jatah hidup kita, ikurangi mi dalle'ta. Yako engka pattambana bonus mani itu. Yako isadari aleta, makkada iyaro sitongeng-tongenna idi to tuoe makkukue. Parallu isadari aleta sitongenna icappuri meje sitongenna jatata. Dan kehidupan kita di dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat kita meninggal. Iya we lino he ipaham makkada onrang leppang-leppangemmi. Anu melo isalai, tapi magiro kasi'na siji selletta sesa ro, mega mopa santai-santai macapa ri lalenna atuo-tuongenna. Napaham makkada engkai tella esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyawe atuo-tuongeng linota he mappattentu matu kehidupatta esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. To megai lagi amala'na, maderri mopa massesse kale rekko poleni amatengenna. Apalagi to de'e gaga kasi persiapanna molaiwi amatengengnge, persiapanna molaiwi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Biasaki kapang manenna mitai siji selletta, irita kasi teri tudang takkajenna ke bolana, tama wettu sempajang engka mopi tudang, des kadaga nanawai. Tadalona masigi takkajenna. Lebbi remekko ki masigi tuda-tuda takkajenna. Engka harapang. Monro bolana teri tudang takkajana silolona moto. Makkeda ro pura ga massempajang subuh. De'pa ga, oh, katulu-tulumi pura massempajang subuh. Jadi iyana he parellu ipikkiriki makkukkue he di akhir tahun ini, akhir Masehi. Kita tentu menjalani kehidupan kita berbagai macam polemik kehidupan. Dan kita akan rencanakan tahun 2025 nanti akan datang melakukan kebaikan-kebaikan yang banyak. Justru itambaimi pappidecetta, de'na ikurangi. Tuda-tudaki cinampe di akhir tahun nanti, ampai tu ilalenna agamata yehe, khususnya di Indonesia ini, engka dua pappalalona panritata. Dan itu jadi polemik sekarang, mancaji masalah makkukkue. Pertama, engka panrita makkeda, iyako tahun baru matu, ammekkoki aja gaga ipigau. Massikkiri aja ga massikkiri. Massempajang aja ga massempajang. Bettuanna sempajang sunna. Ammekkono bawang ko bolamu. Atinrono ko parellui. Tidak ada aktivitas amalia ibadah yang kita lakukan. Tidur saja. Ammekko bani monro bolata. Aja naga ipigau. Engka to panrita nomoro dua makkeda, sibole-boleta akkabbuaki siddi acara tentang bagaimana mengajak orang melakukan zikir kepada Allah. Sipulu-puluki pakanjaki paringeratta supaya sininna ero siselletta ro sappai onroang makkeda kinroka makanja lao. Supaya makanja salamaka pole ku anu makkalalengngi, anu makkasolang-solangngi. Di tahun itu banyak maksiat di mana-mana. Pekko carana usalamaka alaikum, maka ada satu perkumpulan majelis, namanya majelis zikir pada malam tahun baru. Supaya apa? Supaya dena kacio-cio ko tauwe. Tapi engka to wita tau pura massikkiri, weh, lo te mattahun baru. Lo te mattiu-tiu tarompe kuro he. Ya, mapalleppo he. Pala silolona pole massikkiri terriro. Tapi ya, engka na harapan, keharapan. Ya. Apa yang kita ambil pada hikmah kali ini, Bapak Ibu sekalian, bahwa di akhir tahun ini kita berusaha selalu memperbaiki diri kita, terutama ipencengi teppe'ta, tauta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba dalam konsep ilmu kehidupan itu, hakikatul haya, bahwa sesungguhnya setiap hari sesungguhnya itu jatah kita berkurang setiap hari. Apalagi tahun ini, pene makurang itu sitongenna. Eko tau macca molai atuo-tuongenna, hadirin sekalian, insya Allah pura napassadiani alena. Makura-kura sisedding, de sisedding nangka mangaji-ngaji. Ya, nataro sibuk. Ya, apalagi akhir tahun biasa mega pangelli. Ya, makura-kura sisedding sikkirikku dan sebagainya. Hadirin sekalian. Narimakkuannaritu, ada empat hal yang perlu kita muhasabah, introspeksi dalam kehidupan kita. Yang paling pokok nanti menjelang tahun baru itu, kita memeriksa diri kita bagaimana ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro perlu dipikkiriki di tahun yang akan datang, bagaimana ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pene makuragi haro ataukah perlu ditambah-tambaiwi dan sebagainya, perlu dipikkiriki. Aja na simata linota mi bawang melo ipikkiriki. Sudah capek kita ini mengurus dunia. Siterru-terruna taricampangi linona, gangkanna engka tau tuli cinnana mi okko linona lalu na lalu, dega pajana tu ko lino melo lalu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Iyana linono mutori malellung-malellung, pappinyamanna lino de tu ga pajana. Hatta zurtumul maqabir, gangka tamamu yawana colori'na kuburu'mu. Tapi yakko degaga persiapatta molaiwi itellae esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, kita termasuk orang yang celaka dalam kehidupan kita ini. Tau engkae lagi napassadia boko tamawari lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maderri mopa kasi makalelena sedding. De nengka nagenna. Apalagi narekko engka to nakasi tau macapa ilalenna tuo-tuongenna lino mi esso wenni tuli napikkiriki. Bunga moto i linona, mella matanna linona, ya tudang-tudang i lino carita, melo si matinro lino na carita. Padahal dia mengerti dan paham, dan bahkan mereka melihat di depan matanya, semua orang ini akan mengalami yang namanya kematian. Dan ketika kita wafat, de'gaga ibawa lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sangadinna amala'mi simata. Jadi ro makanja ipikkiriki makkukkuhe, bagaimana hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka eppa parellu iparessa. Yang pertama, tasykuru ala ni'amillah. Magamo sukkuruta ko Puang Allah Ta'ala. Selama tahun 2024 ini, magamo sukkuruta ko Puang Allah Ta'ala. Megangngi dareketa, naiya sukkuruta lao ri Puang Allah Ta'ala. Samanna sedding narekko engka pappinyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, de' nengka nagenna. Turi maddareke, maddareke esso wenni. Padahal, bennengngi wedding irisseng sininna pappinyamenna rupa tauwe, pasti makkadaki mariase mokka pele naiya alena. Nasaba agi-agi yappunnai sitongeng-tongenna tu, iyanatu atoro'na Puang Allah Ta'ala. Hal yang Allah berikan berupa nikmat kepada kita sekalian, itu sesuai dengan porsi kita masing-masing, kebutuhan hidup kita masing-masing. Engkami tau mangoa, de' namelo genna. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Jadi turi nalellumi linona supaya napaggenna ero cinnana. Padahal narekko engka tau simata nalellu linona, hadirin sekalian, de' namengka nagenna ri tujunna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau mabiasa nalasaiwi lino. Tamani rumah sakit, ya. Linona mopa napikkiriki, manessa makkeda malasa noro. Iparingakkang ko Puang Allah Ta'ala makkeda aringerrakku he. Musalai maneng motu matu aga mulellungnge. Nikmat yang Allah diberikan kepada kita ini perlu kita syukuri bersama. Parellu itamba-tambaiwi sukkuruta matu ko dicaui malampe sungetta. Syukur yang pertama bagi kita ini manusia. Idi maneng to tuoe. Tasukkurukiwi watakkaleta iyae. Iye watakkaleta he, iye panisukkuruki narekko pole matu lasanna. Tamapi matu rumah sakit makkeda, "We, bennengngi wettukku madising, meka lo mabbere jama subuh pada kasi jamaanna Masjid An-Nur." De' nagaga, de' nagaga wettu. Leppo'ni okko bolana, nakennani stroke misalna. Cinnana mani, de' nagaga pakkulleanna. Magi, hadirin sekalian, sudah dicabut nikmat Allah itu dalam tubuhnya. Pappinyamenna Puang Allah Ta'ala ri tujunna iye watakkaleta tasukkuruki sibawa madeceng. Iya, biasa moga je ko puraki massempajang tasappuru watakkaleta. Makkedani gurutta kali, "Pak, baje tu ko puraki massempajang, tatangnga-tangngai watakkaleta." Aga akkattana itangnga-tangnga watakkaleta, "Alhamdulillah we, kedo-kedo mupi limakku. Alhamdulillah we, sukkuruka kasi ajeku lo mui masigi e. Detto gaga wakkatenni tekkeng dan sebagainya, sukkuruka. Magala mopa lo masigi, alhamdulillah we, manessa mopi pakkitakku. Alhamdulillah, paringkalingaku kasi manessa mopa, detto pake alat pembantu pendengaran. Alhamdulillah we, makanja mopa paringerrakku, ingerra mopi inrenna tauwe." Alhamdulillah, watakkaleta iye parellu isukkuruki sibawa madeceng. Ampe ko puraki massempajang, tatangnga-tangnga watakkaleta, alhamdulillah we, pini maloppo je watakku e. Alhamdulillah we, to sukkuru maraja we. Madising-dising, detto gaga ala maddekke ko watakkaleta. Engka kasi siji selletta lo masigi e, pake pi oksigen. Ikurangini nikmatna ko Puang Allah Ta'ala. Pakkitanna mappamulani massalau. Paringkalinganna makkulani makura-kura. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Nigi-nigi to ipalamperi sunge'na, dan masa ini akan kita jalani kalau mampu kita sampai pada umur yang panjang itu. Yeko malampe sungetta naseng Puang Allah Ta'ala, malampe umurutta, nunakkishu fil khalqi, maka dikurangilah bentuk kejadian pada tubuh kita. Dena napada wettunna malolo. Engka matu nengka wettu doro-doroni, mattekkeng mani. Engka matu nengka wettu to makkacamata meni iyaro kaminang maumpe'e. Paringkalingatta teri makkedami bawang, "Ah? Magai?" Banta-banta ni. Tapi engka tu tau ye, macoa-coani umuru'na, subhanallah. Iya. De nalai maulu. Iya, engka makkoro. Iya. Termasuk ya nenekku koro daerah Tanru Tedong. Subhanallah. 98 taung umuru'na de nakkacamata. Tania isi buku napake. Manessa mopa makkeda, "Hembo, de jo banta tu, wangkalinga mo." Apa biasa ko ye, ada wasoro banta-banta kasi kadeka. Anu mereka, de jo tu banta-banta nasang. Wangkalinga mo. Maka, weh, subhanallah. Umur 90-an tapi fisiknya luar biasa. Magala mopi lo mabbingkung kudaratna. Makkadaka, ah, garo napake-pake di. Biasa tane makkadaka, "Eh, nene, aga ji tapake-pake na weddikki tu malolo pulana?" Bettuangenna watakkaleta madisi-disi mopa makkada, "Iyana macca ko sukkuru ri tujunna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, madisiko." Iyamiro bawang. Sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Ya. Enennengiwi pabberena Puang Allah Ta'ala ri tujunna watakkaleta. Ipahang makkada iyana taliwa-liwa bateta manre, malasaki. Tapi iye ntoe makkukkuehe, engkani cenningnge, engkani lunra'e, nanre maneng. Tegere ko lo manre. Anre lunra, losi manre anu macenning. Pokokna deje nanengngi watakkalena malasapi matu nappa, weh. Lasa aga ji iya kasi Puangnge, Puangnge sinasalang. La haula wala quwwata illa billah. Jadi watakkaleta ihe parellu isukkuruki sibawa madeceng, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah. Ida ko bunga moto ka uita kasi aleku, sukkuru ka kasi. Alhamdulillah. Ya. Sappuru mano takkaleta nappa isukkuruki. Bagaimana cara kita mensyukuri tubuh kita? Maka disunnahkan sholat sunnah duha. Itu sempajang duha itu tania makkada pappasimpu dalle, tania. Ya, bukan itu saja. Yapparelluangngi sempajang sunna duhae supaya sidekkangngi watakkaleta, isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala ri tujunna watakkaleta. Sekurang-kurangna patanrakang. Aja na melopi millau dalle nappaki massempajang duha. Usahakan assempajang duhaki. Namuni patanrakang. Iya pale koro diulle duanrakanna. Sebagai rasa syukur kita kepada Allah, tubuh kita ini masih sehat walafiat. Alhamdulillah. Syukur ka kasi'na, magala mopa lo pasae sappa lamba cebonyo. Contoh misalnya. Syukur ka, alhamdulillah. Meganna tau makkukkuehe okko rumah sakit, to malasata makkukkuehe. Siagi-siagi melo nawaja, yang penting madisingi. Yang penting madising masija. Melo pada di kemana hadir, hadir sekalian. Ingin bersama dengan kita menikmati ibadah yang luar biasa ini. Nah, kemudian selanjutnya, syukur bagi kita seorang suami. Syukuru tai di lakkaiye. Bagaimana syukurnya kita suami? Pura moga tatana-tanai beneta, maga motu ndi baca Quranmu. Maga motu ndi sikkiri-sikkirimu. Pura moga tatanai anakta he, maga motu sempajammu. Pura moga tolli anakta lo masigi mabbere jama pada-pada idi e. Jangan sampai kita sebagai pemimpin rumah tangga asik dengan ibadah kita tapi tidak menghiraukan keluarga kita. Padahal tanggung jawabta ya he sebagai kepala rumah tangga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu daripada siksa api neraka. Asi'i massempajang. Allahu Akbar. Engka benena merro mangarro tinrona. Tamassempajang subuh. Engka anak-anak asi matinro de nateddu-teddui, anennengiwi ri tujunna esso ri munrinna, nasaba tanggung jawabta. Sebagai pemimpin rumah tangga, bersyukurlah kita kepada Allah dengan mengajak keluarga kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu tanggung jawab kita. Aja tanennangi makkada, "Weh, manennang kasi mita anakku, matinro-tinro mopi, na iteddu moto massempajang subuh ele-kele." Parelluni pagguru. Aja namaloppopi matu, dewani tu. Pak makkada iya anre gurutta, iyetu ananae biccu'nami tu yappunnai. Iko malopponi matu taniani dipunna, nalawangi alena. Addibu auladakum, maka didiklah anak-anak kita itu dalam keadaan waktu mereka masih kecil. Yako mabiasani tu matu wettu biccu'na, inro tu ningerra. Oh, wettu sempajang subuh ni, moto ni, nappa niaddingini. Tapi ko Manennengngi seddi to riteddu ya anakta appota, la haula wala quwwata illa billah. Hadirin sekalian, makanya kita ini perlu juga mengintrospeksi dalam keluarga kita. Mana adampa-dampa kindia, majarang-jarangki ji wita massempajang subuh. Pakkuitaki bunga motoki, tappa kopi mana takkabua, monri topa situ kopie. Assempajang subuh ko jolo. Itu pokok. Ko parellu loko masigi to mabbere jama sibawa. Iya wita ko wettu sempajangngi, na engka botting, samana sadi mupasijama mana sempajangngi. Loro, assara, mangaribi. Pajaiye tu. Ya, parellu yakkutana-kutana to ye. Aja na siladdaki makkeda, "Ai, pura toni sininna gaji engka manenni nala, sininna sarona, balu-balu engka manenni nala." Dega urusan. Jangan hanya dunia saja kita berikan kepada anak istri kita, tapi tidak pernah memikirkan tentang akhiratnya. Sementara kita sebagai kepala rumah tangga bertanggung jawab penuh untuk keluarga kita. Iya, sisa siminggu taneni indo anakku, makkeda ka maga motu ndi. Pak, iyaro iya terus terang Bapak Ibu sekalian, megangi kasi sempajang sunnana indo anak naiya, mariolo moto massempajang pani naiya. Alena mi tedduka, sukkuruka alhamdulillah. Alena tedduka biasa. Ya, ambo anak e matteddu, tapi indo anak e matteddu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi tinggal bagaimana kita ini Bapak Ibu sekalian berusaha bagaimana anak istri kita ini juga dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita asik dalam ibadah kita sebagai seorang suami tanpa memikirkan bagaimana ibadah anak istri kita. Karena itu tanggung jawab kita. Yako isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala ri tujunna keluargata, maka dekatkanlah keluarga kita juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, syukurnya para pemimpin. Ero pejabat e sitongenna, de tu ga pejabat kapang ko di? Tu gaga. Ero sitongenna pejabat e luar biasa ye. Ye ko napergunakan jabatanna siba madeceng, masija tama suruga. Ye na adele, malempu, magetteng, insya Allah. Apalagi dalam kepemimpinannya itu untuk menolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu luar biasa. Luar biasa. Ye ko engka imam masigi parellu nawarengi bantuan. Napenre umrah dan sebagainya. Itu pernah terjadi di Kabupaten Sidenreng Rappang. Subhanallah. Ye ko engka pejabat pada-pada yehe, napentingkan agamae dibandingkan yang lainnya itu, subhanallah. Tapi majarani runtu makkukkuangnge, hadirin sekalian. Ya, majarani. Jadi pemimpin itu rasa syukurnya bagaimana dia bersifat adil, malempu, magetteng, terutama menolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu rasa syukurnya para pejabat-pejabat tinggi. Kemudian selanjutnya, nomor dua, inaritu perlu ipenceng bagaimana supaya kita ini meningkatkan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakanjaki paringeratta. Wedding jaji iye taungnge 2024, makura kapang sikkirita ko Puang Allah Ta'ala. Majarangi maringera ko Puang Allah Ta'ala. Iko engka tau, Pak, Bu, biasa makkutana ko iya, "Ustaz, aga makanja ibaca-baca supaya masempo-sempo dalle'e?" Makkadaka, "Tabacai salawa'e 1800-na." Makkada, "Muhammad e, ega patue?" Ite. Iko suro massikkiri, makega jummalana, we, mappikkiri, mappasirekeng. Tapi iyako iyarengngi di 1 juta 800-na, tappa makkenala silolona. Aga tillau, Ustaz, walekki. Bayangkan. Tapi ko isuroi massikkiri, liwe' kuttunna. Magai? Nasaba iye memang tu ilalenna atitta parellu iparessa-paressa. Kalau di hati kita ada Allah, ada Muhammad di hati kita, justru itulah yang akan memudahkan lisan kita, mulut kita senantiasa berzikir dan bersalawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamegawi paringeratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Di tahun ini tentu banyak sekali kealpaan-kealpaan kita kepada Allah. Terutama majaraki massikkiri, iyapa to massikkiri ko massempajakki. Engka bilang-bilang nakkatenni napesse-pesse bawang, jaji to caritana. Engka wita bilang-bilang makkukkue, tasbih digital, ipesse-pesse. Jaji to gosipna. Subhanallah, subhanallah. Memang tu, makku memang subhanallah, subhanallah. We, la haula wala quwwata illa billah. Ko to massikkiri tujuatta supaya pakanjaki paringeratta ko Puang Allah Ta'ala. Dan zikir yang paling baik itu bagaimana supaya hati kita tenang. Yako puraki massikkiri, usahakan lalo, ko matennani pinanditta, aja lalo tarota-rotakiwi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Upapa to paccingiwi alena, paccingiwi atinna. Purani massikkiri mega paringngeranna ko Puang Allah Ta'ala, narota-rotaki si, nacarita jasi tauwe, napitenna si tauwe, maggau bawa si dan sebagainya, maceko-ceko si dan sebagainya. Maka disebutkan, wa qad khaba man dassaha, macilaka to carepa-carepewi anu pura napaccingi. Hadirin sekalian. Jadi, mega tu sikkiri makanja ibaca-baca, hadirin sekalian. Ye, mega. Terutama sikkiri narekko nakennaki sukkara, anu masalah, masalah loppo. Agi-agi masalata narekko makanja moi paringeratta, natulungi Puang Allah Ta'ala. Takkatani masa ya. Agi-agi masalata, nasaba de tu ga rupa to dega masalana. Ya, agi-agi. Baca itu zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk engka sikkiri'na, ada juga zikir itu mengandung doa. Contoh, sikkiri'na Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sikkiri tapi mengandung doa. Wekka cicami baca tapi dua naruntu, massikkiri toni, milo doa toni. Banyak sekali. Engka to paddoangenna Nabi Musa, ri wettunna ritu engka aga-aga melo naurusu, ada masalah besar yang akan dia hadapi, maka dia baca, "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Banyak sekali. Iyana parellu ipakanjaki paringeratta ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadhkuruni adzkurukum." Iyana mingerang mukka, wingerang tokko tu. Na megani rupa to makkukkue tanana je Puang Allah Ta'ala ningerang linonami esso wenni. Waramparanna mi marepa nateppu-teppu, jarang nateppu Puang Allah Ta'ala. Jarang. Simata linomi bawang simata-mata teriningerang, hadirin sekalian. Dan apa yang terjadi? Yang masuk dalam hatinya ini adalah dunia, bukan Allah, bukan Muhammad. Apa yang sering kita ucapkan, itu nanti yang akan munro ku ilalenna atitta. Ampe itu diseleng usahakan lalai kurang-kurangi ni iyaro. Ya, kurang-kurangi. Perbanyaklah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yaitu ad-doa. Ipemegaiwi paddoangetto ko Puang Allah Ta'ala. Ini yang ketiga. Tentu mega tau ilalenna iya tutungenna di tahun ini megangngi darekena naiya paddoangenna. Perbanyaklah berdoa kepada Allah, kurangi dareketa. Denre nabaca imatta ri wettu mappasempajang napangukue, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Iyaro narekko takkai dua pala limatta sitongeng-tongenna tu, dan inilah yang paling canggih dalam Islam. Itu paddoangengnge, Pak, de napake pulsa. De napake kuota, de napada HP ta namo HP soli namo 500 juta ellinna. Ko dega kuotana mate bawammi HP we. Podona iyatu. Namo pekko solina HP narekko dega kuotana, dega gangke'na. Namo HP biasa mi tassiddi mi juta 800-na tapi mega pulsana hai, masoli iyatu HP we tu. Tapi coba ni garena, ilalenna agamata ya. Doa ini tidak pakai yang namanya pulsa. Tidak pakai kuota, yakkami ba dua pala limatta. Ijeppu-jeppui Puang Allah Ta'ala, ipoji-poji Puang Allah Ta'ala, to massalawa. Natarimani paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Ini canggih luar biasa ini. Tenro kenroki monro narekko yakka dua pala limatta, millau doang, subhanallah. Apalagi, apalagi di dalam agama kita ini diatur oleh Nabi. Pura natorokengngi Nabitta, makkeda engka tu onroang mustajaba narekko yakka dua pala limatta millau doang. Termasukni esso-essota, pallawangenna bangnge sibawa kamae, okkoniro mustajaba paddoangetta. Tapi makura to makka dua pala limanna, maccaritai. Ala massia-sia wettunna yareng ri Puang Allah Ta'ala. Cinampa laddami wettutta yahe. Parantarana he. Apalagi ye, operaki terus terang. Yako engka tau gosipi misalna. Engka tau dizolimi misalna. Okkoniro wettutta millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Anu dena manessa, iya. Nagau bawaki tauwe, napitennaki tauwe, takkai dua pala limatta. Aja tillau doang ite maja, aja. Degaga pasilengaki sibawa iyaro tau ero, pada-padaki. Cuma carana alena najariki, idi millau doangi maja, aga bedana? Pada-padaki. Illau doangi madeceng, nasaba itu paddoangetta lisu ko idi. Eh, Puang, mamangi maega sitabbali atinna. Tawarengnga patiroa, Puang. Doa itu akan kembali kepada kita. Lisu ro paddoangeng ko idi, tapi ko tilolongi maja, we Puang, mamagi-magi mate masija, caura mitai. Lisu ko idi tu. Tilodoangi madeceng, eh Puang, mamagi-magi masempu dalle'na. Namoni mapeddi ko laleng atitta, he, taro toni ha. Maddareki, maddareki, we mapeddika Puang. Unu sisenni, cabuni nyawana, caura mitai. Lisu paddoangeng ko idi, hadirin sekalian. Maka kita doakan yang baik-baik saja. Ya, mawata memang tu, mawata sabbara memang pau tena jaji. Ya, hadirin sekalian. Nah, itu doa. Doa ini silahul mukmin, senjata te di tu mateppe'e. Apapun yang kita lakukan tanpa sinyal, tanpa kuota, ketika kita mengangkat kedua tangan kita, namuri ni kalimat atau atimi, eh Puang, tawarengnga patiroang, Bismillah, Allahu Akbar. Jokkani. Makanya dalam agama ini banyak doa-doa. Massuki pole bolata engka paddoangenna. Ya, menreki ko otota engka paddoangenna, massuki pole masigi engka paddoangenna. Apapun itu ada doanya. Sarekkuammengngi makanja i parilluatta ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir yaitu taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wekka siaga mu ibaca istighfar e ilalenna tassiwenni-wennie. Nasaba de tu gaga rupa tau de gaga tassalana lao ri Puang Allah Ta'ala. Masa lalu yang kita alami selama tahun ini 2024, wedding jaji ijeppui madeceng, megangngi atassalata ri Puang Allah Ta'ala naiya pappidecetta. Iya ko ipasitimbangi decetta sibawa jata, wedding jaji matana mopi jata naiya decetta. Tetapi karena kita sering bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Karena Allah itu huwa tawwabur rahim. Itu Puang Allah Ta'ala maha penerima taubat dan maha penyayang. Napasitonra Puang Allah Ta'ala pammasena. Accarinanna Puang Allah Ta'ala napasitonra toba'na sibawa maha kasih sayangnya. De namakkeda huwa tawwabur, huwa tawwab. De makkeda huwa tawwabur rahim. Napasitonra ro pammasena Puang Allah Ta'ala. Huwal ghafurur rahim. Subhanallah. Itu Puang Allah Ta'ala tu, de tu nengka napaja nillau doa, kesana natajakki millau doa bang lao ri alena. Bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah senantiasa bersama dengan kita, hadirin sekalian. Tobat kita itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma terkadang ero mangingngiki seddi toba. Cauki seddi melo dampa ri Puang Allah Ta'ala. Idi miha nonroi agagaewe. Ya, sementara Puang Allah Ta'ala natajaki toba lao ri alena. Tobat itu bukan berarti mega tassalatta, nappaki toba ye de. Nasaba tungka-tungka idi tassili rupa tau engka tassalatta ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi istighfar ini, subhanallah, adalah salah satu cara supaya Allah mengampuni segala dosa-dosa kita sebelum kita nanti dihisab di hari kemudian. Nasaba esso ri munri engka itella yaumul hisab, hari perhitungan, sireke-rekengngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Sininna iro amalatta ijamai madeceng togiha, maja togiha, dosata, engka manenni matu napasirekeng sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, Bapak Ibu sekalian, sebagai penutup pada subuh kali ini, di akhir tahun 2024 ini, mari kita bersama-sama sejenak berzikir dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membaca istighfar, membaca tasbih, membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. نستغفر الله رب البرايا، نستغفر الله من الخطايا، نستغفر الله رب البرايا، نستغفر الله من الخطايا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha, wallahu akbar. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya man arsalallahu lahu rahmatan lil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iktsirun wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.